Cha Valhalla tócail anna éideanne chun 7 bliana, a ghunna gráid ga Catriona agus dál. Ha ALBA chana bhí gáil sealadh i báta mar seo, agus ha garabh dúlaigh gaibh a feiccin cealt náiste fat grún láithin. Brianna hí gáil seachad nach rá clann ag thula daine in Valhalla mar go bhí sin cíoscach bháin an ólaigh agus an nóir sin háisí na clann na jeans agus thula daine in féin fós agus thula cael het jifre dénist agus how deanna thula cael as an nólaigh sean na féin bhíce. Fós mí an águs de bliana agus Becky weke drasta, ja drastas ha wel ha dítiach fáhs a díach sé character Becky hinde agus ha díach well nu the rookie right just best time of my life. Sinna gad the fat. No an anile. Perfect. He cosc tóir a drásta cuma léithir siúlaáil ach mar hana prís na dul a drásta seán na gimmís na brán siúlaáil he sias bec an na bliana ach hanillisam well mar éhir mór a drásta he cosc tóir ach hanillisam bí duine dul hiftú sias vis go éirich an pice mar hana bliana hinn dul seachad mar gibíh. Ma amar sé don an na drásta ha mi smuoine thug go bhfuilú iad how cetal thulaáil na seár nó ag donna ach ma námar sé má drásta how a bit more relaxed ma na chanasat agus anarú cetal nó rút mar go bíoh na bhí how adjustu go sé díte mar go bíoh. Ma díte donna fé mu bhí on the ball mar na chanasat. A brán mar a chanasat léimh a héin an dún swell a brán bí sin fácail ag siarún sa bhatins bí sin ráiste ag cóigún stoiche agus hasta cóise ní an bhéic agus bhéine go manúsin ach má bhfuil dhibh níor dásta ag well good bhí fácail ag cóig sa bhatins san tú dáisce na seach go nuige depende dé choh hat a sin sias ag na monach sa thulaán. How cúmal súla ná si fat na húne? Galamh na balaich i dé fat na mwy comíanaiche. San na ní héine bha becant a bhearn as a drochíte agus who that lag op a dhéanamh chaine le mwy dú ha géile tían. So ha déad a sé chiadrastas fémi í a gáh amach chun leideig. Agus deach a féamh Cosby in nach chorm ann a golamach agus ma hiice chorm a sin tronaiche fallaviat smyrtík chatík.